In de Palz vun Lina Sommer. Wann d' Leit vun echtem Schrot willscht kennelerne, mein liewer Freund, dann sag ich der nix weiter als: Jetzt pack emol dein ganze Kram zusamme un fahr mit mir eniwwer in die Palz. Do werscht de Aache mache, do werd dei Herz der lache. Weescht, uf de Haardt gedeiht an manchem Berg en gute Droppe, gar net iwwerzwerch. Die Pälzer Mädcher werre dir gefalle, durchdriwwe flink un fröhlich im Gemiet. Ob drillich, Lama oder Spitzekleedche, so lieb un rosig wie e Appelbliet. Un all sin se gewachse, noch schänner als in Sachse, un toujours luschtig, toujours comme il faut. Eh dich verguckscht, do brennscht schun lichterloh. Un unser Pälzer Fraue kenne koche. Glaab's, dovun hoscht de jo keen bloe Dunscht. Noch Dag un Johr, s is meiner Seel net geloche. Do schwärmscht de noch vun denne ehre Kunscht. Ach Gott, den Quetschekuche, den muscht emol versuche. Die Lewwerknepp, die Käschte, den Salat, des is wahrhaftig schun der helle Staat. Die Pälzer Männer, Himmel, Bombe un Granate, sin wie geschnitzt aus lauter Eecheholz. Die Pälzer Bube, so was hoscht net gsehe. Grad wie die Ferschte sin se, frei un stolz. Nur eens, des dut se quäle, ich kann des net verhehle. En Pälzer stellt sein Mann uf Schritt un Tritt. Nur kreische, weescht, des kann er fer sei Lewe net.